Salah satu riwayat bahwa narekko macawe mate tauwe, detik-detik kematiannya ini, engka setangnge dua, ye, kanan dan kiri. Okkoniro pangaruiki, agi-agi ko lino ye, tau kaminang tapoji. Niga biasa kaminang tapoji, indo'ta atau ambo'ta. Napappada-padai tappana ambo'ta, napappada-padai tappana indo'ta. Okkoniro wettuero, napangaruiki untuk masuk ke agamanya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, werekkada sitinaja ileppaki lila, ipangolo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Siddi werekkada sukkurukeng untuk membuktikan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semua. Nikmat kesempatan, nikmat kekuatan, nikmat iman, sehingga pada kesempatan ini kita meluangkan waktu kita, meninggalkan segala aktivitas dunia kita, melaksanakan sholat subuh. Alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Kita memohon kepada Allah, segala ibadah yang telah kita lakukan diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Selanjutnya, salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Jamaah yang dimuliakan Allah, ada satu kaidah mengatakan, "Al-ajru ala qadri masyaqqah," bahwa pahala itu berbanding lurus dengan kesulitan ibadah yang kita lakukan. Jadi, sininna tu pakkasuwiyang ipegau'e, menurut kaidah ini, semakin sulit kita lakukan, itu semakin banyak pahalanya. Pegi-pegi engka amala marejjing ipegau, mega to appalanna kutu. Iya. Yang namanya menyumbang, yang namanya memberi, biasa tu marejjing ladde ipegau. Tapi ketika kita lakukan, di situlah pahalanya luar biasa. Iya. Naik haji, satu ibadah yang sulit sekali. Tapi di situlah pahalanya luar biasa. Puasa, makerja sengi mappuasa. Menahan makan, menahan minum. Tapi di situlah pahalanya luar biasa. Jadi, dalam kaidah ini, bahwa ibadah yang sulit itu berbanding lurus dengan pahala yang Allah berikan kepada kita. Termasuk saat sekarang ini, ikuritai keadaannya narekko tania kebiasaan, narekko tania pammasena Puang Allah Ta'ala, sulit sekali kita lakukan. Ya. Biasa kalau dari arah selatan itu, iku wettu-wettu macawe subuh, maka ega lo mabberjama. Tapi onna ye satu dua orang yang saya lihat. Ya, satu dua orang. Ya, engka sa tapi dena mega. Mungkin karena pertimbangan cuaca yang seperti ini, sehingga dena lo mabberjama. Jamaah dimuliakan Allah. Dalam salah satu kitab namanya Nasohil Ibad, engka narampe salah seorang sahabat Nabi, Utsman bin Affan. Makkeda Utsman bin Affan, "Innal mu'mina fi sittati anwa'i minal khauf." Ri sese ini di teman-teman, engka maladde yakkitoreng. Kita ini sudah konsisten dengan keimanan kita. Nawerengngi Puang Allah Ta'ala pammase maraja dengan iman. Teppe. Itu yasengnge teppe, nasari Puang Allah Ta'ala okko arota, okko atitta. Itu nikmat yang luar biasa. Makkedai Pangulutta Utsman bin Affan, nekiya kitaurengngi. Ada kekhawatiran kita. Tajagai ye, nelorengngi Utsman bin Affan, ijagai ladde ye. Aga jagai ri seseni to mateppe'e? Yang pertama, ahadihima, Min qibalillahi ay ya'khuza minhul iman. Narekko taccabu teppe'ta, nallegga teppe'ta Puang Allah Ta'ala pada detik-detik akhir kehidupan kita. Ri wettutta macawe mate, ternyata okkoro monro nallegga Puang Allah Ta'ala teppe'ta. Yenne maladde nakkitorengngi Pangulutta Utsman ini, jangan sampai perjuangan kita selama ini mempertahankan iman kita, nekia sisenna macaweki mate ketika sakratul maut. Teddengngi teppe'e. Na nigi-nigi tau taccabu teppe'na wettuero, acilaka maraja. Magai makkedai Nabitta, "Innamal a'malu bikhawatimiha." Majeppu amalatta ye, iyaro maladde yabbilangi naseng Nabitta, bikhawatimiha. Accappurenna atau tongetta ye. Akhir-akhir kehidupan kita. Na itonaro narekko macawe tai mate, okkoniro monro luar biasa perjuanganna tauwe. Saya membaca dalam satu literatur, wettunna salah seorang imam mazhab, Imam Hambali, iyaro wettunna dalam keadaan sakratul maut, engkana tanda-tanda makkedae gurutta ye macawe mate. Engka anakna gurutta Ahmad bin Hambal, namanya Abdullah. Ya. Iyaro anakna gurutta Abdullah ye, okkoni sideppena gurutta monro, sideppena ulunna. Ya. Wettunna nalalengi gurutta ye, nalalengi dengan kalimat tauhid. Magi mette gurutta? Napenre limanna, "Aja. Aja. Addeko. Aja maddeppe." Tasselengngi anakna gurutta ye. Tasselengngi. Magi aga kajajiangngi gurutta inakkoe? Magi nakkoro bapakku ye? De namitta magi nateppa mainge'i gurutta ye. Ye. Mellang matanna. Sempa itanai. Sempa natanai dari Abdullah ini, natanaiwi abbana, natanaiwi ayahandanya. Wa ayahanda, magi nakko keadaatta? Magi nakkoro tapau? Aga bettuanna ro tapau ero? Aga bettuanna? Makkedai mette'i Ahmad bin Hambal makkedai, "Ya bunayya, iya anakku. Engkai setangngi okko sideppeku mappakali-ali. Engkai setangngi simata melo bujukka. Simata melo pakatulu-tuluka. Inaro akkeda aja, aja maddeppe, addekko. Magi detik-detik sekarang ini meloka napakatulu-tulu." De nametta, ilalengi si pemeng, ilalengi si pemeng. Alhamdulillah, makanja'ni keadaanna. Jamaah dimuliakan Allah, gangkanna engka siddi dalam salah satu kitab yang saya baca, makkedai gurutta Imam Al-Ghazali dalam satu literaturnya, bahwa yero idi pangunra to malasae, ana'e narekko malasa ambo'ta atau ambo'e malasa ana'ta, narekko meloki malomo-lomo ri wettunna maddeppeni okoro, natakko engka keadaanna de namakanja irita, nah, makkedai pattarona gurutta, jennekiwi to malasae. Narekko degaga jenne'na. Ketika orang sakit ini engka jenne'na, natakko maponco sunge'na, turungngi malaika'e. Okkoni tu makkaturu-turung malaika'e untuk simata pakanjaki amatengenna. Makanya idi tabe, idi pangunra to malasae. Ketika di rumah sakit, Simata tapakanjakiwi taita iro yonrangiro. Biasa tau tu iro yonrangiro, ya de najampangiwi, maunra bawami. Ya. Ini beberapa majelis taklim yang saya hadiri, saya sampaikan bahwa nasaba itu narekko malasa tauwe ujian yang besar itu. Okkoniro ujian maraja ri sesena idi tauwe, narekko to malasa. Mega passempajang ri wettunna sehat makanja sempajanna. Tapi wettunna malasa, we, paja massempajang. Iya. Maka dia sempajang, mungkin karena ketidaktahuannya sempajang to malasai, atau mungkin ketidaktahuannya yero idi pangonranna, dena parengarangi to malasata, sehingga dena nassempajang. Yero yakketoreng, narekko passempajangki, pabberjamaki selama ini, ternyata akhir kehidupannya engka sempajang natettang namate. Iyaro maladde yakketoreng. Engka sempajang parellu, sempajang wajib, de napegau'i namate. Magana kira-kira cilakangetta? Engka dosa maraja napigau, namate. Ka dosa maraja narekko de to massempajang. Meskipun kita sakit. Makanya saya sampaikan di beberapa tempat bahwa mappammula makkekkue passadiaki labbu tanah. Labbu tanah mato tasengnge di? Dipake mattayameng. Ya. Bagaimana caranya? Iko malaki tanah nasaba musti engka prosesna ero. Jadi, iko engkana tanah taruntu, iyaro yase'na ro tallega yolo yase'na. Untuk lapisan atasnya. Magi nasaba yakketori engka najisi okoro. Siapa tahu, ya, biasa engka olokolo jamba temi okoro atau kotoran-kotoran yang lain, ya lega lo yase, lapisan atasnya. Nampa eno riyawa riala. Yeku yalani, yalani rakkoi. Iko bosi-bosi makku aja sana yolo. Yalani ro tanero irakkoi. Sampai kering betul. Narekko marakkoni matu, yalani itettu-tettui. Iye, tettu-tettui. Sampai menjadi abu. Mancaji labbu ero. Iko mancaji labbu ni, nasaba makanja ni, de nagaga, sudah steril ini, de nagaga najisinna, keyakinan tidak ada najisnya, makanja toni. Itaroni okko palesewe, okko toples e. Ya. Itaro koro toples e, nampa tauki okkoro saliweng. Makkada, tanah tayamum. Ya. Aga kira-kira wedding tau kirengngi koro. Ya, tanah tayamum. Magi ni oki, siapa tau sembarang tataro. Naseng matu anakta beppa. Ya, naseng matu kade beppa kaji, coba-coba yolo. Nah, ternyata tanah pale. Jadi ditulis di luarnya itu tanah tayamum. Aga gunana ye? Idi ga malasa atau lakketta atau beneta atau anakta atau orang tua kita yang sakit atau bali bolata malasa, natakko mapparellu untuk ditayamumkan atau alena sendiri melo mattayameng, maka yalani ro labbu tanero. Loki okko rumah sakit mitai silessuretta, itana-tana makkada, "Purani ga massempajang loro nasaba loro to jokka?" Kade, "Depa." Makkada magi, kade nacanga dottoro e gessa we. Kesempatan kita, narekko alena sanggup, kada engkamo labbu tana ku boleh, ajolo lo walekki. Ya. Narekko alena sanggup mattayameng, alena na mattayameng. Narekko de nulle kedo-kedoni, malaji idinna tayammengi to malasata. Untuk salat, untuk massempajang. Aga ye untuk menyelamatkan saudara kita. Melo passalama silessuretta, siapa tahu de nassempajang kasi. Macawe ni mate ye. Ye, mungkin besok mau meninggal, siaga sempajang mappamula malasana de nassempajang. Detik-detik kematiannya, engka sempajang napegau. Magi yakketoreng kasi dosa maraja napegau, meninggalkan salat pada akhir kematiannya. Atau idi malasa de nulle gessa we, ya, ina ripake ro, mattayameng. Alhamdulillah, saya pribadi sudah banyak menolong orang. Ya, Narekko engka kasi bali bolata mapperlu, saya kasih. Nasaba melalui proses itu, iyaro malai tana ro marejjing. Ya, malai tana melalui proses. Ya, pakanjaki paro tana ero, pakanjaki pa prosesna, kemudian pakanjaki tarona. Jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda gurutta, jangan sampai selama ini, ya, selama ini mega ko bolata aga-aga, mega aga-aga ko bolata, selalu kita siapkan. Tapi satu yang kita tidak persiapkan ini adalah untuk peralatan tayamum ini. Padahal inilah salah satu alat yang weddingngi pake dalam keadaan sakit. De lagi na to malasa, de lagi na to malasa weddingngi mattayameng. Ye, weddingngi mattayameng, ipake mattayameng ero. Ye ku magai, ye ku engka maloko watakkaleta, menurut makkeda dokter aja, jangan pakai air kalau berwudu. De na to malasa tapi maloki, maloki. Yang kalota kuro, tujunna limatta atau tujunna rupatta. Ye weddingngi nagessa we, naiki makkeda dokter aja nagessa we, ipake mattayameng. Atau idi to mallebbiningengngi, marejjing ladde'i, macekke ladde'i. Meloki dio, liwe cekkena. Ya meloki mapettu komporo, cappu gas e. Cappu gas e. Weh, meloki lo bali bolata, atutu maneng bali bolata umpamanya. Ya, meloki mapallawai, weh, cappu maneng jagaganye. Maka dalam keadaan seperti itu, attayamenni. Untuk menyelamatkan ini, jangan sampai laba wettu depa na to massempajang. Jadi mega ladde gunana ye untuk persiapan tayamum ini, idi to mallebbinengngi narekko to malo atau to malasa. Jamaah yang dimuliakan Allah, inilah yang dikhawatirkan ini gurutta ye, ya, gurutta tadi ini dalam kisah ini memberikan gambaran kita bahwa detik-detik kematian kita ternyata mega gangguan ukutu. Ye. Magi engka narampe salah satu riwayat bahwa narekko macawe mate tauwe, detik-detik kematiannya ini, engka setangnge dua, ye, kanan dan kiri. Okkoniro pangaruiki, agi-agi ko lino ye, tau kaminang tapoji. Niga biasa kaminang tapoji, indo'ta atau ambo'ta. Napappada-padai tappana ambo'ta, napappada-padai tappana indo'ta. Okkoniro wettuero, napangaruiki untuk masuk ke agamanya. Agama Nasrani ga melo, agama Yahudi ga taelo, ya, gangkanna narekko taturusi mi ero, taturusi ero adanna setang ero, mattappa pada indo'ta, mattappa pada ambo'ta, maka dena gaga pada cilakangetta. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah, inilah juga salah satu tips kepada kita semua bahwa narekko engka mo jenne'ta. Ini salah satu juga trik bahwa setiap poleki WC-ta, ajjenne'ki. Ya. Setiap rusak jenne'ta, ajjenne'ki. Magi luar biasa ini. Ya. Meloki matinro, ajjenne'ki. Apapun yang kita lakukan, meloki manre, ajjenne'ki. Magi ternyata narekko engka jenne'ta, ka mapaccingi. Itu narekko de gaga jenne'na to, ahaddesekeng asenna. Aga jaseng ahaddesekeng, marota tauwe. Tapi narekko engkana jenne'ta, mapaccingi asenna. Mapaccingi. Suci dari hadas. Gangkanna weddingngi massempajang, weddingngi mangaji, gessa akorang, dan lain sebagainya. Banyak ibadah yang bisa kita lakukan ketika engka jenne'ta. Termasuk tadi ini. Ternyata narekko engka jenne'ta, malomoi malaika'e menuntun kita. Dan de nulle setangnge pakatulu-tuluki ketika sakaratul maut. Jamaah dimuliakan Allah, kemudian selanjutnya makkedai Utsman bin Affan dalam kitab ini, wasani, yang kedua dikhawatirkan adalah min qibalil hafazati ay yaktubu alaihi ma yaftadihu bihi yaumul qiyamah. Maladde nakketori Utsman bin Affan ini adalah ketika pencatat amal kebaikan kita. Iyaro malaika ero engka nacata okoro anu mappakasiri-siri. Dan nanti hari kiamat itu dibeberkan kepada semua orang. Dikhawatirkan kepada kita orang yang beriman ini, idi maneng to mateppe'e, aja kammana engka okina malaika'e yang mencatat amal kita sekarang ini, engka koro dena sipato nengkalinga tauwe. Tapi taccata okoro. Ka dua malaika. Malaika aga je asenna koro? Yang maccata ero? Malaikat Rakib dengan malaikat Atid. Rakib sibawa Atid. Ya. Inilah yang mencatat otomatis amal kita. Apapun yang kita lakukan. Simata maccata okoro anu kanja, nacata malaikae, anu dena makanja, nacata to malaikae. Makkeda Pangulutta Utsman, dikhawatirkan yakketori idi to mateppe'e, ajakkamma na engka naoki okoro, dena sipato nengkalinga tauwe. Iyena naparellu ipakanjaki de. Jangan hanya di depan orang makanja bateta mappangkaukeng, tapi ternyata di balik itu, narekko dena gaga mitaki, dena gaga missengi, dalam keadaan sunyi alaleta, mabiasa engka gau-gau iya weddingnge dena wedding sitongeng-tongenna naita tauwe. Dena wedding nengkalinga tauwe. Dena wedding naga senna tauwe. Dena wedding naita. Jamaah yang dimuliakan Allah, ternyata itu dibeberkan nanti hari kiamat. Masiriki, gangkanna weddingngi makkeda, "Wah, ternyata iyaro mabiasero, dia seharusnya memberikan contoh. Ternyata seperti itu kelakuannya." Iya. Alana deceng okko lino yi, alana deceng okko lino yi, nasampo jata okko lino. Makkeda itu Nabitta, makkeda nigi-nigi to sampongengi jana tauwe, isampongengi matu sirina esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi nigi-nigi to paterrangi sirina tauwe, yang seharusnya dena wedding ipo, tapi alena paterrangi rahasiana tauwe, maka akan dibeberkan juga nanti rahasianya hari kiamat. Makanya di mana ke tugasta ini, narekko engka, narekko meloki, yero matu ro catatatta, yero matu noki malaika'ro, de napaterrangi Puang Allah Ta'ala, maka tugasta ini aja gaga pauwi rahasiana tau. Aja gaga pauwi iya weddingngi sitongeng-tongenna de nawedding napau, de nawedding naita, tetapi idi paterrangi rahasiana bali bolata, rahasiana silessuretta. Gangkanna weddingngi nisseng, de nawedding nisseng tau, gangkanna nissengngi. Jamaah yang dimuliakan Allah, ayene kekhawatiran yang kedua ini. Yang ketiga, makkeda Pangulutta Utsman bin Affan, "Min qibali syaitan ayyubatila amaluhu." Maladde yakketoreng to mateppe'e. Iyanaritu narekko engka setangnge, engka setangnge pakatulu-tuluki, gangkanna masolangngi amalatta. Puraki makkamala, neka masolangngi ro amalatta ro. Magi, nasaba engka setangnge pakatulu-tuluki. Aga je biasa napakatulu-tulungngi setangnge? Adalah ketika berbuat ria. Aga je yaseng ria? Tuli melo yappitang amalatta. Atau ta'ajub. Ta'ajub itu idi merasa bangga dengan ibadah kita. Itu senarekko ria, meloki simata mappitangngi ro amalatta ro. Iye, tuli meloki nisseng tauwe. Narekko tidak ada perasaan seperti itu, de to makkamala. Akkeda de si nissengngi tauwe, aja na yolo. Tapi narekko engka mo kesempatan wedding nisseng tauwe, apalagi narekko magganti-ganti toni tauwe. Iyanatu sitongeng-tongeng siddi to lasa. Narekko naganti-gantiki tauwe, wae, tappa menre je ellongnge. Ya, tappa menre ellongnge. Kada puraki sedding, idi sedding manu koro atas nama. Kada, wah, iya memang. Iya memang, wae. Seandainya tana iya de na najaji. Iku kan biasa makkoro. Ya, ganti-gantiki biasa teppa merasa bangga sekali. Ya, merasa bangga sekali. Jamaah yang dimuliakan Allah, dan inilah yang dikhawatirkan ini. Ya. Iyaro yasengnge ria menurut Nabitta, nakketor Nabitta. Maka de tu yasengnge ria sitongeng-tongenna, appa dua biccu itu. Appa dua biccu. Maladde makkasolang ko amalatta. Magi nakkasolang? Iyaro matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ketika di-store amal kita, iyaro amalatta di-store, gangkanna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya amala'mu iye, tania untuk iya. De utarimai. Magi nasaba wettumu makkamala, tania iya muakkattai. Okkomi padammu rupa tau muakkattai. Ye. Okkomi padammu rupa tau muakkattai. Jaji de utarimai tu amalakmu tu. Nasaba tania karena iya. Ye. Okkonna naparellu ipakanjaki niatta. Iyanatu passabarenna idi narekko to melo massempajang, to melo mappuasa, akan melakukan ibadah, ibadah haji, ibadah madda ini. Engka tu kuro cappana narekko to mannia, lillahi ta'ala, usalli fardhas subhi rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Magi na to makkeda lillahi ta'ala? Meloki pakkasa kuro makkeda aja gaga yakkattai tujuan kita kecuali Puang Allah Ta'ala. Selalu berulang-ulang itu kita baca. Setiap massempajaki. Setiap meloki mappuasa. Setiap kita mau melaksanakan ibadah haji dalam ihram itu, kita selalu mengatakan lillahi ta'ala. Melo pakkasa lillahi ta'ala, na karena Puang Allah Ta'ala. Nasaba uppanna-uppanna de natolla Puang Allah Ta'ala amalatta. Ye, natolla Puang Allah Ta'ala. Yeno riaseng apa doa beccu asenna. Dan itulah yang dikhawatirkan Nabi. Dalam hadis yang lain dikhawatirkan itu. Makkedai maladde wakkitoro kasi ummakku dalam keadaan mappadduang biccu iro. Iko appadduang loppo manomoi rita. Matarramui rita. Tapi ro pada beccu biasa de nirita. Biasa dalam keadaan samar-samar sekali. Iya, jadi maladde ya. Maladde ya ketoreng idi maneng ki hadir. Jangan melakukan kebaikan hanya untuk pamer diri. Ya, pamer ero. Iko to pura nappegau deceng, dianggaplah tidak pernah. Ya. Iyana tu nengka agaga makkeda, dua agaga musti simata yengerang. Engka to dua agaga aja lalo mengerangi. Setiap mompo ku nawa-nawa ta aja mengerang iro. Agero de nawedding musti selalu kita ingat Puang Allah Ta'ala sibawa amatengengnge. Engka to dua agaga aja mengerangi. Aga ero? Nomoro seddi, pappejana tauwe ku idi. Yang kedua, pappedecetta okko tauwe. Aja tengerangi. Pappejana tau ku idi, aja tengerangi. Nasaba narekko simata engerang itu, simata meloki makkamala. Aga pegau pale? Taddampengengngi. Yeko engka pegaui pappejariki, peddiri-peddiri atitta, taddampengengngi. Nasaba narekko simata yengerang itu nala sodokoiki. Nasaba simata yengerangi. Biasa de namelo matinro matatta magi inawa-nawiro. Uppanna ji wale i. Uppanna lo balas dendam. Gangkanna mancaji lasa ku idi. Kemudian pappedecetta okko tauwe. Aja tengerang ero. Iya, itu noro mancaji lasa idi. Nasaba simata meloki iwale deceng makkoro. Ya, jamaah yang dimuliakan Allah, inilah salah satu khawatiran ini. Yang kedua, yang ketiga ini, sarekkoammengngi aja napakkelaleki setangnge. Selalu memperbaiki niat, simata pakanjaki niatta. Kemudian selanjutnya, yang keempat adalah min qibali malakil mauti ay ya'khuzahu fi ghaflatin baghtatan. Makkeda Pangulutta Utsman maladde yakketauri, iyanaritu ri wettunna malakal maut, berulang lagi ini. Wettunna malakal maut nalegga nyawata dalam keadaan ghaflah. Takkalupaki. Takkalupaki. Degaga paringeratta. Dena to maringerang ko Puang Allah Ta'ala, wettunna nareddu nyawata malakul maut. Baghtatan. Yang kematian yang mendadak ini. Iyaro mate, mate dena malasa. Mate mendadak e. Mate mattengngangngi ma HP na mate. Mattengngangngi massupiri na mate. Mate, mate mendadak e. Jadi mate tanre sanna-sanna e. Tidak ada persiapan. Ini yang dikhawatirkan ini. Makanya, ini lorengi gurutta makkeda, makanja tu engka sikkiri-sikkiritta. Engka sikkiri-sikkiritta yang menjadi jaminan kita. Magi yakketorengngi, terutama narekko mattengngangngi matinro, nalegga nyawata malakal maut. Dena makanja baca-bacata wettutta matinro. Dena makanja, makanja ero persiapatta nappaki matinro. Matinro bawammi. Kan mega to matinro makkoro. De nakkatte matinro. Okkomi kaderana ma-HP natinro. Mattengngangngi ma-HP, taddana HP-na. Ai, matinro ye. Ye matanra tu narekko matinro tauwe. Narekko engka nakkatenni na taddanna, ai matinro itu. Ya biasa wita ko nassikolae mattengngangngi ipagguru, na taddanna palopenna, kadai matinro ye. Iya, taddanna palopenna, taddanna bo'na. Mattengngangngi mabbaca-baca, surat kabar mabbaca, na taddanna bo'na, na taddanna surat kabarae, matinro ye. Bettuanna ye, de nakkatte matinro. Ye, de nakkatte matinro. Makanya narekko to melo matinro, yakkatte-kattaiwi. Pakanjaki persiapatta, pakanjaki baca-bacata, pakanjaki ro, agatta senna ro. Ini juga sebenarnya tergantung kebiasaan seseorang. Tergantung kebiasaan. Narekko deni pabbiasa, ai, yero wita narekko to mabbiasa mettoni ha. De metto namelo matinro matatta narekko de makanja baca-bacata. De namelo matinro matatta narekko mabbiasani majjenne yolo napa matinro, de nulle makanja tinrota seddi narekko de to majjenne yolo. Mancaji kebiasaan mettoni iro. Ye. Jamaah yang dimuliakan Allah, iyanatu passabarenna narekko to melo nalliwu, to melo namatinro, pakanjaki yolo. Pakanjaki yolo tudatta. Pakanjaki stangnge. Ye. Itu Nabitta napagguna narekko to melo matinro, baring ke kanan, kemudian itaro jaritta makkue. Iya, itaro jaritta makkue. Kemudian sebelum kita tidur, pakanjaki yolo tudatta. Iya. Aga melo ibaca-baca, kan mega baca-baca. Purna paggurang gurutta. Ni, mabbismillah ki yolo, paggenna wekka 21, baca Ayatul Kursi tiga kali, baca Qul Huwallahu Ahad tiga kali, Qul A'udzu Birabbil Falaq tiga kali, Qul A'udzu Birabbin Nas tiga kali, salawat 10 kali, subhanallah walhamdulillah wala ilaha akbar sebanyak tujuh kali. Mega baca-baca. Iya, mega baca-baca. Tergantung koro, agatta sana, ku de to to cakkaru ladde. Ku de to to cakkaru ladde, pamega baca-bacata. Iyami narekko cakkaru ladde ni, kan mega na baca-baca singkat. Iyanaro nai, bismillah, paggenna wekka 21. Iye. Ku cakkaru ladde ni, iyanaro ya lagi-lagi lagi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ye kuliwani cakkarduta, samana sedding meloni siallapassangi ro agatta sanaro, meloni lennye paringaratta, ino Allah, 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 Allah. Tabe, narekko yero cappureng ada, matu narekko takko paseddikki, pasti yero taporo. Pasti tapoiro. Agi-agi yala cappureng ada, cappureng ada ro wettunna lennye paringaratta, yeto tu matu narekko paseddingi, pasti tengerra pemeng ero. Saya sudah membuktikan ini ternyata cocok ladde ero gagero. Makanya, de tu namani gaga, yalai okko sidappena liwuretta, malaki bilang-pilang. Iyaro bilang-pilang ero yakkatenningi, itu memancing sitongenna situasi itu. Sisala tu narekko engka yakkatenning, engka yakkatenning-katenning. Nappa, oi, terpancing sedding massikkiri. Massikkiriki, massikkiriki. Insya Allah, itu tu matu ela paccappureng ero. Paccappurenna werekkadatta ri wettunna lennye paringeratta. Nasaba magai, tabe, itu yasengnge nyawa kan, ciddimi yasengnge nyawa. Tapi yasengnge nyawa mattakki-tellu yasengnge nyawa. Engka yaseng ruhu ruhania, engka ruhu jasmania, engka ruhu sultania. Yero ruhu jasmania, narekko messu ero, messu ero mate biccu tauwe. Ye ku mage na mate biccu, ye ku matinro tauwe. Itu narekko matinro tauwe tongeng-tongenna, mate tauwe itu. Nakke mate biccu mi. Nasaba mage messu siddi takkena nyawana. Namanya ruhu jasmania. Yeto su ruhu ruhania, yetu namate tauwe. Ya, dena nakedo-kedo tauwe narekko pajani kedo jantungna tauwe, dena ga mage mateni tauwe. Narekko messu ruhu ruhanianya. Yetosi ruhu sultania, narekko mate tauwe, de namessu. De namessu nyawata ro. Engka ko takkaleta de nassu. Naponro Puang Allah Ta'ala, napaccekkengi Puang Allah Ta'ala okko tulang sulbiata. Okko ikkotta. Makanya selalu sampaikan di beberapa tempat makkedae, simata tapaccingiwi ikkotta. Simata tapaccingiwi iyaro tulang sulbiata, mage accekkengenna nyawata iyaro. Engka siddi takkena nyawata okkoro. Iyanatu narekko mate tauwe nasaba nassu ero, Iyanatu nengkalinga maneng saddanna to engka dioi. Nengkalinga maneng saddanna to engka mpulei. Nengkalinga maneng saddanna to engka mantara lao kuburue. Magi engka nyawana marengkalinga siddi. Namanya ruhu sultania. Iyanatu nibacangi tallaki tauwe narekko matei. Magi nasaba marengkalinga to mateta. Iyanatu idoangi tauwe narekko matei. Nasaba magi engka nyawana marengkalinga. Namanya ruhu sultania namanya. Termasuk narekko matinro tauwe. Narekko matinro tauwe, iya lega siddi takkena nyawana. Namanya ruhu jasmania. Iyanatu narekko mate tau, narekko matinro tauwe, mate biccu asenna. Makanya ipakanjakiwi bateta magguru koro. Makkeda gurutta, aggurui matewe riolo denapa mumate. Mutu qabla an tamutu. Aggurui matewe riolo denapa mumate. Nigi-nigi to makanja paringerranna ko narekko melo sallappessangi ro paringerranna, makkototu matu narekko mate. Magi simata magguru wettunna mate biccu. Magguru ri wettunna matinro. Jamaah yang dimuliakan Allah, ilagi-lagiangi ro, ipabbiasa topa iro. Ipabbiasa topa. Narekko deni ipabbiasa wita, de nulle makanja. Makanya, apalagi macoco umurutta tabe yang kepala-kepala enam. Ya, kepala-kepala enam ini taggurui makkaro. Setiap meloki matinro lenje paringeratta, baca ro pakanjaki bacata. Pakanjaki ro bateta ro massikkiri ro. Insya Allah narekko ilagi-lagi makkaro, de nulle matinro matatta narekko dena makanja paringeratta koro, dena makanja sikkirita. Kemudian yang terakhir, makkedai, yang masih yang kelima. Yang kelima adalah min qibali dunya, ay yaqtariba biha wa yastaghiluhu anil akhirah. Makkedai Utsman bin Affan, maladde yakketori, ketika ada orang dengan kesibukan dunia, gangkanna nallupai akhirat. Narekko mattengngangngi ijama jama-jamang linota, aja lalo gara-gara linota, gara-gara jama-jamang linota, engka mangolli Puang Allah Ta'ala, na de najampangi panggilan Allah. Narekko mattengngangngi mabbalu, mattengngangngi mappagguru, natakko mangolli Puang Allah Ta'ala, natakko bangi pabbangi, hentikan itu. Yang menjadi masalah adalah ini masalah ini. Iko mattengngangngi mappagguru-gurue, natakko bangi pabbangi, biasa ka mattengngangngi maroki. Jangan dulu, jangan dulu ribut. Jangan dulu ribut. Dengarkan dulu azan. Isanna pajani pabbangi. Ah, maka kita lanjutkan kembali. Nalanjutkan si mappagguru. Isi tongeng-tongeng ku makkero, paja ini lono massempajang. Ya, mesti dilanjutkan. Ah, dilanjutkan lagi sebentar. Sisenna kame tauwe nappi paja. Agapi labe ni. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, yang kemudian terakhir wasadis, yang keenam adalah min qibalil ahlil iyali. Ayastaghila bihim fayusgilunahu an zikrillah. Makkedai Pangulutta Utsman bin Affan, maladde yakketo idi to mateppe'e. Narekko napakkalialiki sapparenna repota. Kan anatta melo sappara dalle. Jangan sampai gara-gara itu massappaki dalle untuk anatta, untuk keluargata. Gangkanna yallupewi jamai jama-jamang akhiratta. Iyana na ubaca na pertama ini dalam salah satu ayat, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, sininna to mateppe'e. Aja lalo napakkalialiki jama-jamang lino, napakkalialiki keluargata, napakkalialiki anatta, gara-gara yenaro gangkana nassabari deni pigau passurana Puang Allah Ta'ala. Dena to makanja paringeratta ku Puang Allah Ta'ala. Napakkalialiki sappanna dalle'e untuk anatta, untuk keluargata. Nekia yallupai maringerang ko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang dikhawatirkan ini, sarekkoammengngi simata makanja paringeratta, simata makanja ibadata untuk ipake mangolo ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan apa yang sampaikan napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.